Perjolo hita madok boleh ate tutu hatta perdengkan basai alani asirot tolong rohana mengiringi kita satu sadarion. Jadi di perjolo madohonokku tu kedua pengantin. Jadi hari ini kalian sudah sah menjadi suami istri, sudah diberkati tadi di dalam gereja oleh hambanya. Dan untuk itu firman Tuhan yang kita dengarkan tadi, kiranya itu termeterai dalam kehidupan kita. Doa kami, sian hula-hula muna, si majutak, si tolu sadaina andang di kota Patamon, naro di bagasat tikyo. Rodo hami di son, songo patudu holong nami, mabuan ulos nagajang, ulos si gajang rabu. Merpengiduan nami, gajang ma umur muna, di pasu-pasu Tuhan mahamu, atau ma diliti ador, pamatangmu buru, asa anggiat, nama balas ni rohani keluarga, terlumobi ma nang ito nami di bagas hatikyon nate nang di itok kupe di bagas hatikyon gajang mau murmu ito da tujuluan niari lamu inomommu ma mu aik na tiyo jala akka ari nauli ari las ni roha ma sila lamu tuari na mangihut kira soni nama hurasa jadi dihamu akka daong jadi ala disodo naik pahanami song protokol nami nasidama na pasipulhon